Удэлэжьэну гугъу хьэмэ тынш? Мартин ущыдэлажьэкӏэ псом япэ щӏыкӏэ и лэжьыгъэм хэплъагъуэр искусствэмрэ сабийхэмрэ папщӏэкӏэ и щхьэм щысхь лъэпкъ зэрыхуимыщӏыжыр аращ. Итӏанэ искусствэм щхьэкӏэ сабийми щысхь лъэпкъ хуиӏэкъым, сабийхэм щхьэкӏэ искусствэми щысхь лъэпкъ хуиӏэкъым. Икӏикӏ и лэжьыгъэм, зэлэжь лэжьыгъэм и гумрэ и псэмрэ емытауэ зэикӏ зырикӏ лэжьэгъу ищӏыркъым, пэшэгъу ищӏыркъым икӏи зыдигъэлажьэкъым. Итӏэ жысӏэну сызыхуейр, сыт хуэдэ мурад гугъу умыщӏауэ щытми, мыхуэдэ лэжьыгъэ злэжьыфарэ жыпӏэу, ауэ а мурадыр къыщохъулӏам деж абы ар гугъуехьу убж хъунукъым. Абы уи гум жьы дригъэхуращ икӏи уи гъащӏэр нэхъ кӏыхь ищӏыну фӏэкӏ, зыкӏи ар гугъуехьым хыубжэ хъунукъым. Икӏи сэ сыарэзыщ си щхьэкӏэ сыпсэухукӏэ сыздэлэжьэн цӏыхухэр мис апхуэдэу лэжьыгъэм пэрыту щытым. Репетицэ, концерт, аргуэру концерт, аргуэру зэ зыкӏэлъыплъыжын, къэпщытэжын, лэжьыгъэ, еджэгъуэ зэманым къыщыдэхуэ махуэ къэси лэжьэн. Аращ ехъулӏэныгъэм и хэкӏыпӏэр. Ар быдэу хьэкъ ящищӏыфащ Мартин и гъэсэнхэм. Дауикӏ, арыншауи зыӏэрагъэхьэфынтэкъым ансамблыр зэрылажьэ зэман кӏэщӏым, 1101 гъэм лъандэрэ зыӏэрагъэхьа ехъулӏэныгъэр. 1793 гъэм сабий къэфакӏуэ гупхэм я еплъыныгъэ екӏуэкӏам япэ увыпӏэр къыщахьащ. А гъэ дыдэм япэ увыпӏэр къыщахьащ Российскэ зональнэ конкурсым. 1709 гъэм Владикавказ щекӏуэкӏа балигъ къэфакӏуэ гупхэм я международнэ фестивалым ди къэралым и къэфакӏуэ ансамбль нэхъыфӏ дыдэхэр, хамэ къэрал куэдым я къэфакӏуэ гупхэр зыхэтам ирагъэблэгъауэ щытащ Кавказ пшэплъхэр. А гъэ дыдэм Львов къалэм щекӏуэкӏа международнэ фестивалым зыкъыщагъэлъэгъуащ икӏи фестивалым хэта ансамбль нэхъыфӏ дыдэуи ялъытащ, приз лъапӏэ къыхуагъэфэщащ. Абы и закъуэкъым, хамэ къэралхэм щекӏуэкӏа фестивалхэм хэтащ мы ансамблыр, апхуэдэщ Польшэм, Германием щекӏуэкӏа, къэрал 203 зыхэта фестивалым ди къэралыр зыгъэлъэгъуа гупым зэрахэтар. Кавказ пшэплъхэм абыи ехъулӏэныгъэ къыщахьащ. Адыгэм зэрыжаӏэщи, емышыр жыжьэ нос. Апхуэдэ зэфӏэкӏхэр зрагъэгъуэтын папщӏэ емышыжу, псэху ямыӏэу мэлажьэ ансамблым хэт сабийхэр, ахэр зыгъэлажьэ музыкантхэр, балетмейстер Къарэжь Людэ, художественнэ унафэщӏ Тхьэмокъуэ Мартин. Сыт хуэдэ ӏуэхухэмкӏи сэбэп дэӏэпыкъуэгъу къахуэхъуу, зыгъэгуфӏэ, зыгъэгушхуэу ахэм ящхьэщытщ Пионерхэм я унэм и унафэщӏ Къалмыкъ Кларэ. Нобэ хуэдэу цӏыкӏухэр я зэфӏэкӏхэм ягъэгуфӏэу, насып къыхуахьу, нобэ яхэлъ яхэлъ дэрэжэгъуэр къамыгъэлъахъшэу, зи лъагъуэ пхызыша псыӏэрышэхэр нэхъ бгъуфӏэ, нэхъ дахэ, нэхъ уэр хъууэ я гур зыхуэплъэм я лъэр нэсыну ди гуапэщ. Псалъэ дахэм сытым деж фӏым ухуешэ, фӏы къыпхуешэ. Сабийм нэхъ ӏэфӏу уепсэлъэхукӏэ я гур удекӏи нэхъ къекъунущ, икӏи нэхъ къагурыӏуэнущ, икӏи сабийхэм сытым деж сэ зэрыслъытэр бзэ ӏэфӏ сытым деж къыпкърыкӏыу ябгъэдэлъхьэн хуей. Сэрикӏ ара нэхъ къасщтэр. Сабийуэ хъуар я анэ-ядэм зэралъагъум дыдэм хуэдэу фӏыуэ солъагъу икӏи езыхэми фӏыуэ зыкъагъэлъагъури умылъагъуну ӏэмал имыӏэу убрагъэуэдэу сабийхэри я щытыкӏэр плъэгъуа нэужькӏэ Уэ къэплъхуа хуэдэу фӏэкӏа къыпщымыхъуу къохъу. Дэ ди къэбэрдей къафэм нэмыщӏкӏэ куэд лъэпкъым я къафэ куэд хыдогъыхьэ. Ар щыхэдгъыхьэр нэхъ сабийхэм нэхъ ящӏэн, нэгъуэщӏ лъэпкъари зэрыпсэу нэхъ ящӏэ, нэхъ абы дытопсэлъыхь, абы я хабзэми дытопсэлъыхь, ари яхыдолъхьэ. Мыбы Кавказым ис лъэпкъыу щыӏэу хъуам я къафэ ди программэм хэтщ. Гъэ кӏуам лэжьыгъэшхуэ едгъэкӏуэкӏащ, мы гъэми лэжьыгъэшхуэ едгъэкӏуэкӏыну ди мурадщ. Иджысту къафэщӏэ зыкъом дгъэувыну щӏэддзащ. Абыхэм толэжьыхь. Ар сабийхэм дахэу ящӏын щхьэкӏэ абы зы махуэкъым, махуитӏым, мазэкъым, мазитӏым зэрыжаӏэм хуэдэу ар балетмейстерым, зыгъэувым зэрыхуейм хуэдэу дилъагъун щхьэкӏэ абы лэжьыгъэшхуэ пылъщи. Мы гъэм ди сабийхэр программэ тщӏэр мыдей Къэбэрдей куэдым дыкӏуэу, къуажэхэм дыкӏуэу къыщыдгъэлъэгъуэну ди мурадщ. Абы нэмыщӏкӏэ конкурс, фестиваль сыт зыгуэр мы гъэм екӏуэкӏынущи, абыи дыхэтыну ди мурадщ. Алыхьым жиӏэмэ, мис мы гъэми треть ещанэ всесоюзный фестивалыр йокӏуэкӏри, абыи зыхэдмыну, абыи ди коллективыр хэдгъэтыну ди мурадщ. Ну, ди насыпыр къехъулӏэу щытмэ, хамэ къэралхэми декӏуэкӏыу ди сабийхэм къедгъэплъыну ди мурадщ.